Yol areketiniñ havfsızlıq qaideleri Kıyivde Vsi svoyi kitap bazarında balalarğa özlerini nasıl yollarda alıp barmaq aqqında añlatıldı ve bedava ögretici kitaplar berildi. Bu kitaplarnıñ yardımı ile yollarda balalarnıñ ölüm derecesi eksilmek kerek. 1001 burulış, yani Tısyaça i odin povorot bala kitabınıñ ekinci ve üçünci qısımları yol areketi havfsızlığınıñ aftasına bağışlandı. Kitapnıñ tanıtılmasına bir çoq ana-baba toplandı, olarnıñ arasında Aleksandra. O, Roman oğlusınen beraber keldi. Balanı balalıqtan ögretmek kerek. Bugünki maşinalar pek çoq olğanını köremiz, yollar da pek havflı. Onıñ içün o, balalıqtan yollarda kendisini nasıl doğru alıp barmaq kerek olğanını bilmeli. Kitap müellifi Olga Drobişeva faal tarzda yol areketi qaideleri aqqında ögretici programmalar azırlay. Наша головна мета Esas vazifemiz yollarda balalarnıñ ölüm derecesiniñ eksilmesi. Aynı bu sebepten soñki üç yıl devamında çeşit ögretici leyhalar keçirdimiz. Ölüm ve yaralanmalar insannıñ añlamasına bağlıdır. Polis böyle tedbirlerniñ yardımınen Ukraina yollarındaki vaziyet biraz havfsız olacağında emin. Якщо навчити малечу, Balalarnı ögretsek, olar öz ana-babalarını ögreter, çünki çoqusı ana-babalar yol areketi qaidelerini bozmaqtalar. Kitap 300 biñ nushadan ziyade tirajınen basıldı. Kitap basılğan soñ polislerge berilecek, olar ise memleketteki episi mekteplerge berecekler.